Assalamualaikum, kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho i Faris Murinding. Kabar Dusun do sodopon diti tadau ke-18, tulan ke-4 toun 2025. Toririmo perintah pogun papanau skim bayaran kotirinaan ekosistem PES id koiyonon tudan waig babagon. PES nopo nga iso koinsamakan toluod id mamagatang tonggungan mogigion id Serai Bawang montok mitamong koiyonon posirili montok toronongon mogigion id Serai Bawang. Tumanud dit kumoduo boyoon Menteri Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan, tudan waig babagon nosiliu id koiyonon ponimpuun projek montok kapanahan skim dilo kosokoyut kowe o posorili om pamaramitan mogigion. Kapanahan kopio PES milo potimpuunon soira kohimagon ot koiyonon dilo om oturidong kooturan ngai kaampai no koponuridangan tabung ponondulian. Ontok diti id kolimpupuson no koupisan poluyungan om papas JPS Sabah dot popohimagon koiyonon tudan waig babagon sabaagi koiyonon tingoligan id siriba enakmen tadon waig Sabah 19-98. Toririmo kotinanan koburuon tumau MGES Sabah SOGDC mamagayad lobi ogumu papaapu id bogian tumau MGES id Sabah. Ilo nopo nga kaampai no papaharo kopihupan toluod maya koburuon kosusukupan miampai papaapu mantad mogisusuai pogun. Tumanud dit ponirikohon SOGDC Datuk Seri Panglima Abdul Rahman Dahlan, Sabah nokunan dot pogun ngai id Asia bagal Jepun, Taiwan, Korea om China, om kitangayan kaanu monongkialit dit pogun tagayo suai bagal Singapura. Sabah ini mempunyai competitive advantage kalau dibandingkan dengan Singapura yang sudah tentu jauh lebih mahal. Dan dari segi lokasi, geolocationnya pun, geografinya, Sabah ini jauh lebih dekat ke pasaran di China, Jepun, Timur Jauh ini lebih strategik daripada Singapura. Sudah tentu dengan kos kita yang lebih murah dan human resources kita yang agak tersedia, insya-Allah kita akan dapat memberi saingan yang baik kepada Singapura. Rinuba isio id kapahabaran dit kopongo kotombulian tapantang kumaa dit molohingon tagayo pogun Sabah, Tun Musa Aman id Istana Seri Kinabalu. Pohoroon pipiro ababayan mamabak tana id Taman Pomorunan Tumau om Ges Sipitang Sogip id timpu toruhai, papaampai papaapu labus, wokon dilo nopo nga komponi Easteel om komponi Japanese Energy New Era. Damod ilo pokinuon dit Puru Parlimen Sipitang Datuk Mat Bali Musa, mai potolimbuson popogirot pelajaran om pingisungbasan teknikal om vokasional TVET id Sipitang. Wokon dilo nopo nga maya pamansayan sikul teknik vokasional. Ilo nopo nga montok momogonop kopokionuon pomorunan i mayo-gayo waya koimbulayan pipiro projek koburuon id Sogip. Projek dilo pikikiro koposodia kosiwatan karaja lobi 24,000 kumaa tulun ngai Sabah. Kita juga merayu kepada pihak KPM supaya dapat memastikan supaya bukan, apa ni, bukan sekadar di kawasan Pantai Barat, tetapi juga kita juga perlu di Pantai Timur lah, dua buah sekolah teknik. Kita sedia maklum di kawasan kita Sipitang ini, insya-Allah dalam masa sekarang dan terdekat ini akan berkembang pesat segi, apa ni, pembangunan dan industri. Jadi yang perlukan, apa ni, segi kemahiran, khususnya kepada anak-anak kita lah. Rinuba magaganu kabar i Datuk Mat Bali id ababayan pamaramayan Tadau Raya Aidilfitri id SK Bentuka. Posorohon id mokisili haji pogun do moi toririmo mitamong kolidasan sondiri ontok papanau haji id tana tomitua Mekah. Kolidasan dit osonong popomilo diolo papanau rukun Islam kolimo dilo do tososonong. Posorohon nogi dit boyoon Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor i mokisili do haji, moi toririmo mitamong kowoyoo om ngaran tosonong pogun, om nogi mimoyo pononsunudan pakakaraja tabung haji TH. Minamason isio pinopohimagon pinsingilaan tagayo do haji timpu do haji 1446 Hijrah, nayatan pogun Sabah zon kosilahon id Masjid Al-Kauthar Tawau. Pason disio pinolombus dit Puru Parlimen Kalabakan Datuk Andi Muhammad Suryadi Bandi. Damot dilo pinoboros dit potunud TH wilayah Sabah om Sarawak Datuk Nur Laila Said, monikid toun papanjur tinimungan disio pinsingilaan haji montok papasanang dit mokisili do haji papanau ibadah id tana tobitua. Setiap tahun tanpa gagal, Tabung Haji menyediakan yang terbaik dan itu sebabnya lah kita diiktiraf di peringkat dunia. Hari ini kita melaksanakan pula kursus manasik haji ataupun praktikal untuk menguji dan juga mempraktikkan ilmu-ilmu yang telah pun diberikan oleh guru-guru agama kita pada tahun yang lalu dan Februari tadi untuk mereka terapkan dalam ibadah mereka. Soginumu 980 i mokisili'd haji mantad Sabah dot kumaa id Tana Tobitua maya 6 kotuludan tumimpuun 17 tulan ko-5 tobontol. Tagal Kampung Iban Sungai Kuala Nansang, Kitangayan, osiliwokon pomogayat iko kotumbulian kawawagu id Dun Balung. Kanou nogi ilo popoingkaas ekonomi mogigian posirili, lolobi no id bogian poginsagad. Tumanud dit Adun Balung Datu Hamid Awang, tagal dilo osiliu tagal kumotolu id koiyonon Dun Balung, suai ko tagal Balung Kokos om tagal Bawang Ranggu. Tagal Kampung Iban Sungai Kuala Nansang agar menjadi salah satu tagal yang boleh menghasilkan, ya, dan meningkatkan penduduk, ya, ekonomi mereka, dan selain daripada itu juga akan dapat menjadi tarikan kepada para pelancong bukan saja di peringkat daerah atau negeri, malahan kalau boleh di peringkat antarabangsa. Pinintalang di Datu Hamid dot ingkaa kumaa'd magaganu kabar dit kopongo pinopohimagon tagal koubasanan Kampung Iban Bawang Kuala Nansang id Tawau. Damot dilo minanahak jaminan i potunud ponginsadaan Sabah Datu Azhar Kasim, posodia tinimungan disio monguhup, mogintong om manahak pononsunudan kumaa dit monorina tagal. Saya yakin, jika ada usaha, inisiatif daripada ahli jawatankuasa tagal yang diwujudkan pada hari ini, insya-Allah akan sama-sama, akan seiring dengan tagal-tagal yang sebelum ini yang telah memberi impak ataupun tagal yang telah berjaya. Koinsanai dilo kiharo apat tagal id Tawau, ilo nopo nga tolu id Dun Balung om iso id Kampung Kijang Morotai i Kitangayan tagayo'd osiliu pomogayat kawagu tutumombului kumaa id watas dilo. Papaanjur Kotinanan Islam Pototongkop Sabah Usia Ababayan Ukhuwah Madani kopihondo'd pamaramaian Tadau Raya Aidilfitri id Beaufort do suab. Pohoroon nogi ababayan dilo id Kota Kinabalu dot ko-26 tulan ko-4 diti. Pinoboros dit molohingon tagayo'd Usia Datu Sapawi Ahmad dot ponjuron ababayan miampai'd kopihupan Akademi Negara Malaysia, AKM, om nogi pipiro kotinanan okon porinta, NGO, suai, wokon dilo nopo nga kotinanan Ikram Malaysia om Koisaan Cina Muslim Malaysia. Kihontolon ilo popogirot pisompuruan om pironitan id tatanga mogigion miampai'd au monutur pisuaian ugama, tinaru om koubasanan. Dengan sambutan ini kita berharap akan lebih menceriakan lagi Syawal ini dan memberi satu keinsafan kepada kita bahawa kejayaan dalam Ramadan dan Syawal ini ialah keakraban hubungan kita sesama insan. Kerana sambutan ini kita terbuka kepada masyarakat yang bukan saja Muslim, tetapi non-Muslim. Minoboros i Datu Sapawi kumaa'd RTM dit kopongo minonirikohon pitimuan koposodiaan ababayan Ukhuwah Madani 2025. Alapon o tulun ginumuan do tumindapou montok mamaramai ababayan dilo i sinuangan mogisusuai kaparagatan kagayat uludon NGO kohompit. Montok popogirot koposodiaan om laang ginumuan monoguang kosusaan tsunami om tana gumuyu, pohoroon ababayan id roitan dot Jerayawara Komiti Siap Siaga Bencana id Kudat. Ababayan nanjur miampai'd Yayasan TM, longko'd ponorikan kohupan kotundunan om popoinggaan kosusaan om Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Kaampayat nogi longko'd ponorikan kosusaan sandad UMS. Pinoboros dit potunud ababayan Dr. Caroline Payus, mogisusuai kaparagatan i pohoroon wokon dilo nopo nga boboroson karait tonggungan agensi NADMA om ginumuan dot mogulu'd kosusaan, kopointutunan kosusaan tsunami om karlan monoguang kosusaan montok tana gumuyu. Ababayan popoingkaas nogi kopoguludan om kopihupan ponorinaan kosusaan id pialatan agensi porinta, institusi balajaran takaas porinta, tinan okon porinta om mogigion posorili. Tumanud di Dr. Caroline, tinimungan disio kitonggungan sabaagi susukuon id bengkel ponoriukan kaagu palan laang monoguang kosusaan tsunami montok watas Kudat di tulan ko-11 toun nakatalib. 1,000 tulun id mantad do tulun nolohing, tulun au songkuro ko himbagui nakaramit kopihupan bakul taakanon kopihan dot ababayan walai poingkuab Hari Raya Aidilfitri Gagasan Rakyat Tambunan. Toluod pinatahak di molohingon bagian Gagasan Rakyat Tambunan, Datuk Victor Pipaut. Pinatahak nogi kouhupan tusin 500 ringgit kumaa 28 masjid om surau, om nogi tolu tulun nolohing suai ko tirikohon kibulan dai. Kouhupan tusin pinatahak nogi kumaa tanganak aiso molohing mantad walai tanganak aiso molohing Tambunan. Pada semua penerima ini agar ia dapat sedikit sebanyak membantu meringankan beban mereka. Ribuan terima kasih kepada Datuk sebab sudi membagi mamak saya sumbangan ini pada hari inilah. Saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk kerana sudi memberi sumbangan untuk rawatan saya seterusnya. Bolehlah dengan sumbangan ini, pihak masjid dan surau akan dapat mengimarahkan lagi, melakukan segala aktiviti keagamaan dan apa sahaja pengimarahan di masjid surau masing-masing. Tobpinai kou, ingkaa no habar Dusun do sodopon baino, pounsikou mantad doho i Farizi Murinding. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.